Bilal, viens ici, viens. Prends tes bagages. Vite, l'avion il va partir. Samir, prends le frigo. Samira, prends la machine à laver. Vite, l'avion il va partir, vite. Ouais, mon fils, je suis parti à l'accueil. Ils m'ont dit les papiers c'est du faux. Ils m'ont dit papier, c'est faux papier. Ils m'ont dit toi là, on va te mettre en prison. J'ai fait non. Retour au bled là, ils vont m'enfermer là. Mon bled, on va faire les papiers là. Venez.